Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Ta! Powiedz nam, jak przeżyć to mam. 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 Kiedy Eren tutaj wpada, to wszystko wokół rozkłada. Relacje się rozpadają, taki pożytek już mają. Powiedz nam, jak przeżyć to mam. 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 Powiedz nam, jak przeżyć, jak przeżyć, jak przeżyć. Powiedz nam, jak przeżyć to mam. Powiedz nam, jak przeżyć to mam.